أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Kito tengok ayat yang ke-70 daripado surah Al-Anfal. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman, يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم. Artinya, wahai Nabi, katakanlah kepada orang-orang tawanan yang ada dalam tangan kamu, jika Allah mengetahui ada kebaikan iman dalam hati kamu, nescaya Ia akan memberi kepada kamu balasan yang lebih baik daripada harta benda penebus diri. Tu makna يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم. Yang telah diambil dari kamu, dan Ia akan mengapun dosa kamu. Kerana Allah Ta'ala amat pengapun, والله غفور رحيم. Kerana Allah Ta'ala amat pengampun lagi amat mengasihani. Jadi, ayat ni nyo iaitu turun tentang masalah, ore panggil Asra Badar. Asra Badar ni iaitu tawe ne hok buleh ketiko pere Badar sakni. Ado sebut oleh tafsir Sa'di, iaitu وهذه, dan ini ayat ni نزلت, turun, في, pada أسرى يوم بدر, iaitu pada tawe ne hari Badar, hari pere Badar ni bene ore Isle. Walaupun ore Isle ni 300 lebih lawe 1000, mako buleh tawe. Buleh tawe ni buleh ikak, buleh ambik. Deh, buleh pege puok-puok Quraisy sakni tu. Cumo, وكان في جملتهم, dan adalah dale golonge mereka itu, asra sakni, العباس عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cumo pado hari tu tu, di antaro asra, di antaro tawe ne sakni tu Abbas. Abbas ni bapok saudaro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Deh. فلما طلب منه الفداء, mako tatkalo Nabi mitok keno tebus, keno baya tebuh sakni tu, baya tebus, tebuh lah. Jadi ore keno igak sakni tu keno baya. Nok lepah sakni keno baya tebuh, keno tebuh sakni. Cumo Abbas, bapok saudaro Nabi ni, deh, ketiko pere Badar ni, dio duk balik Quraisy dan dio puok-puok Bani Hashim ni, atau puok Bani Hashim ni, puok keturune Nabi ni, dio keno pakso, apo, keno บังคับ lah. Keno terpakso, keno gi lah. Deh. Ha, gi pere sakni tu. Bilo gi pere, kaloh, haloh. Bilo haloh sakni kok, nok tebuh sakni tu keno igak. Bilo keno igak, nok tebuh keno baya. Nah, فلما طلب منه الفداء, mako tatkalo Nabi mitok nok tebuh keno baya, ادعى أنه مسلم قبل ذلك. Abbas ni dio dakwo kato dio masuk Isle doh sebelum tu lagi. Dan kito telah maklum ketiko berlaku Bai'atul Aqabah. Bai'atul Aqabah al-Ula, yang pertamo tu. Yo Abbas ni lah. Nah, di antaro ore hok ado male bai'ah di antaro Aus Khazraj denge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi dio tak dok royak, tak dok zohe kato dio sakni tu Isle. Deh, dio tak dok tunjuk dok. Banyoklah ceritonyo, kato Abbas ni sebenarnyo masuk Isle doh. Pok sedaro Nabi sakni. Falam yaskutu anhul fida. Bilo Abbas sakni tu mitok, deh, apabilo Nabi mitok sakni, dakwo kato Isle, tok seh bayar lah. Mako sahabat-sahabat Nabi ni tidak menggugurkan daripadanya akan al-fida. Demo tak jong. Fa anzalallahu ta'ala jabran li khatirihi. Mako Tuhe turun untuk nok tapung, dan untuk nok meledokan bendo hok duk telitah dale hati dio. Nah, daripado Abbas, wa man kana ala mithli halihi, dan ore hok masuk Isle doh tapi keno pakso, keno gi sakni tu. Tuhe sebut, ya ayyuhan nabi, wahai Nabi, qul liman fi aidikum minal asra. Katokelah kepado mereko hok yang ado di bawoh tange kamu sakni tu daripado tawane sakni. In ya'lamillahu fi qulubikum khaira, jiko Tuhe tahu, nah, kebaike hok yang ado dale hati, khairan tu makno imanan, kalu iyo sakni tu jadi ore berime, tahu doh, tapi keno bayar lah kerano iyo duk tu gitu. Yu'ti khairan mimma ukhidha minkum. Nescayo Tuhe akan memberi kepado kamu lebih baik daripado bare hok diambik pado kamu, minal mal, daripado harto hok yang tebuh sakni tu, wa yaghfir lakum, dan Tuhe akan apung doso. Deh. Ha, ni. Sebab tu dale tafsir Al-Baghawi, ado sebut dale tafsir Baghawi, dio kato nazalat fil Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu. Turun ayat ni pado Abbas bin Abdul Muttalib, bapok saudaro Nabi. Wa kana usira yauma Badar, dan dio sakni tu telah ditaman, telah ditawan pado hari Badar. Keno igak lah. Wa kana ahadal asharati alladzina dhaminu ta'ama ahli Badrin. Dan dio ni salah satu daripado 10 ore hok cade makene ahli Badar, hok pere Badar puok dio lah. Nah. Wa kana kharaja bi 20 awqiyah min adh-dhahab liyut'ima bihan nas. Dan adolah dio ni di antaro ore hok wak tubik 20 awqiyah. Awqiyah ni, 1 awqiyah ni jatuh 29. Nah, awqiyah ni mah lah. Maknonyo, yo, kalu awqiyah daripado mah perok ni samo 127 gram. Yo, atau 40 dirhe lah. Atau ado sebut 29 gram. 29 gram ni banyok lah. 15 gram sekop, duo kop. Jadi, dio ni di antaro ore wak tubik jamin atau ore wak make pado hari tu. Fa arada an yut'ima dzalikal yaum. Mako dio ni nok wi make pado hari tu. Faqtatalu. Nah, mako berlaku pere tu, wa baqiyat al-ishruna awqiyah ma'ah. Lepah tu dio ado lebih duit. Nah, 20 awqiyah ado samo dio. Fa ukhidzat minhu fil harb. Nah, Mako diambikke daripadonyo dale pere sakni tu. Ambik habih lah. فكلم النبي صلى الله عليه وسلم. Mako dio pun gi kecek nge Nabi lah. أن يحتسب ال20 أوقية من فدائه فأبى. Suruh kiro 20 auqiyah lah. Nah. Ha, tu. Nabi tak jawab. وقال أما شيء خرجت تستعين به علينا فلا أتركه لك. Nabi kato adopun duit hok tubik mari duk pere di atah kami ni, maknonyo duk sokong lek nung ni, tok seh tinggal lah. وكلف فداء ابني أخيه عقيل بن أبي طالب. Pah tu, nah, belanjo untuk nok tebuh, iaitu anok sedaro dio sakni tu, Abbas ni tu, Aqil bin Abi Talib, Naufal ni bin Haris. Nah. فقال عباس, mako Abbas pun berkatolah, يا محمد, hai Muhammad. Nah, تركتني أتكفف قريشا ما بقيت. Nah. Nok wi tinggal aku ni duk mitok hok ore Quraisy ko selamo mano aku masih hidup ni? Jadi kalu ambik habih ko nok ambik duit di mano lepah nok hidupnyo? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, mako Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, فأين الذهب الذي دفعته إلى أم الفضل؟ Kato mano duit mah sakni, dirham, duit dinar, hok akau wi kepado Ummul Fadl? Nah. Jadi, duit dio sakni tu ado lagi lah hok sungguhnyo. Hok yo suruh taruh وقت خروجك من مكة, taruh pado Ummul Fadl mok dio tu. Tak. Kepado isteri dio lah. Pado hari hok tubik pado Mekoh ni. Nah. وقلت لها. Nah. Dan akau telah kato kepadonyo, إني لا أدري, sesungguhnyo aku tok tahu, ما يصيبني في وجهي هذا, apo nok keno lepah pado tu tu. فإن حدث بي حدث فهو لك. Kalu berlaku sesuatu gak, mako فهو لك, mako jadi hok mu lah. Dio kato pado Ummul Fadl, ولعبد الله, pado isteri dio dan Abdullah, وعبيد الله, dan kepado Ubaidillah, وللفضل, dan kepado Fadl, anok dio, وقثم, يعني بنيه. Tak apo kalu aku capai ko anu duit ni bakal wi ke anok semuo lah, gitu. Nabi kiro yak. Deh. Nabi kiro yak. Ha, tu bilo Nabi gi kato lah tu, kerano yo royak tu tak ado ke, yo kato kalu lah keno tebuh dio gak, duit ni gak, yo nok gi pakai hok mano lagi lepah dio nok gi duk mitok kepado ore Quraisy ke lagu mano. Deh. Ha, tu. Nok wi gi mitok ke ore Quraisy ke lagu mano? Kalu lagu tu gak makno kato, nah, kalu lagu tu gak, nok wi ku duk mitok ore Quraisy ko? Pah Nabi gi kato, Nabi kato, nah, pah mano duit hok wi kepado isteri mu Ummul Fadl sakni, tekoh mu tubik sakni mu tak royak ke, mu royak doh dio lah kato, Kalu berlaku gapo-gapo kok taruh pakai duit ni lah. Misal kalu yo mati kok pere Badar tu, yo mati misal kok duit tu pakai wi pado Ummul Fadl, wi pado Abdullah, Ubaidillah, lepah tu Fadl, lepah tu Qutham, semuo anok yo sakni tu. Apo kato Nabi kato lah tu, faqala lahul Abbas. Mako Abbas kato, wa ma yudrika. Tahu mano? Tahu mano? Qala, Nabi kato, akhbarani bihi Rabbi. Nah, akhbarani bihi Rabbi, Tuhe aku royak lah. Tuhe royak ni. Azza wa Jal. Wa qala al-Abbas, dan kato Abbas, asyhadu annaka sadiq. Deh. Engkau betul sungguh. Aku saksi kato betul sungguh. Wa alla ilaha illallah. Dan bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Wa annaka abduhu wa rasuluh. Dan bahawa engkau ni hamba-Nyo dan rasul-Nyo. Dan dio kato, wa lam yattali' alaihi ahad illallah azza wa jalla. Tak dok piyo tahu ni. Melainkan Tuhe, ya, melainkan Allah lah. Ha, tu. Tak dok piyo tahu, melainkan Tuhe ya. Bendo ni ni. Mako sebab tu dio pun keno bayar lah. Cumo yo Abbas ni, yo ore, yo masuk Isle doh. Neh, sebab tu yo royak tu, cumo yo terpakso keno tubik, keno บังคับ. Neh. Ha, sebab tu Tuhe turun ayat ni, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nabi, qul liman fi aidikum minal asra. Katokelah ore duk bawoh kamu daripado tawe-tawe ni, in ya'lamillahu fi qulubikum khairan. Jiko Tuhe tahu dale hati-hati kamu khairan, makno imanan, makno kato dio ni ado ime, dio berime sungguh gak, yu'tikum khairan, tapi hok ni keno bayar lah. Keno bayar hok ni ni. Ha, keno bayar, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Dan insya-Allah lah Tuhe akan balah. Kalu yo ado ime sungguh lepah doh ni, kerano maso yo mari pere ni duk ore kafir Quraisy. Ha, ni. Dok. Sebab tu yo pun keno bayar untuk nok tebuh dio sakni. Yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum, dan Tuhe apung. Ha, duk situ. Lepah tu, sebab tulah bilo turun ayat ni, Abbas kato, qala al-Abbas radhiyallahu anhu, Abbas kato, fa abdalanillahu anha 20 abdan kulluhum tajirun. Nah, yadribu bimalin kathir. Tuhe lepah doh tu, yo kato Tuhe gati kepado aku ni denge 20 ore hambo, neh. Ha, panda menego lah, panda wak kijo, dio buleh reto banyok. Wa adnahum, nah, atau fa abdalanillahu anha 20 abdan kulluhum tajir yudrab bimalin kathir. Maknonyo Tuhe gati hambo yang dapak reto denge dio tu banyok. Wa adnahum yudrab bi 20 alfi dirhamin. Alfa dirhamin. Dan ado sore ni, neh, ha, buleh hasil 20,000 dirham, makana 20 auqiyah. Tepak, nah, 20 auqiyah hok yo keno bayar dulu kepado Nabi saat itulah, tebuh saat ni. Wa a'tani Zamzam wa ma uhibbu anna li biha jami'a amwali ahli Makkah wa ana antadhirul maghfirah min Rabbi. Nah. Ha, tu. Sebab tu, Tuhe gati kepado dio denge harto yang banyok lah. Ha, tu maknonyo, wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Dan Tuhe Maha Pengapun, Maha Pengasih. Jadi, kito nok royak sini bahawo, nah, Allah Subhanahu wa Taala bilo Abbas saat ni tu keno, nah, bilo Abbas saat ni tu keno tawe, walaupun bapok saudaro Nabi, mako keno bayar sepatulah. Keno bayar sepatulah. Leh. Ha, ni. Kerano zahir dio saat ni tu, dio sokong zohe dio, sokong ore kafe, walaupun keno tubik jale secaro terpakso. Deh. Dan sininyo iaitu Allah Subhanahu wa Taala, sini nok oyak kato Tuhe tahu ke, wallahu sami'un alim, wallahu muhitun, nah, apo ni, innallaha sami'un alim, Tuhe Maha Mengetahui. Innallaha la yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Tak sembunyi sesuatu pun daripada Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe tahu belako. Dan hok ni ni, nok oyak kato tengok Tuhe itla' atau Tuhe tunjuk kepado Nabi sehinggo Nabi buleh sebuk apo yang Abbas berkato kepado Ummul Fadl, kepado isteri dio dan kepado bare-bare yang duk taruh Mekoh tu. Ha, tu tengok. Dan kalu kito sakni tu, dale ayat ni, kalu kito ni sore berime kepado Allah Subhanahu wa Taala sungguh, Tuhe akan jago kito dan Tuhe akan ganti, nah, harto yang banyok dan keapune pado Allah lah. Ha, tengok Tuhe sini. Kalu Abbas ni ado ime sungguh, Tuhe ganti, dan Abbas kato Tuhe ganti sungguh dio. Ni bendo-bendo yang perlu kepado kito sakni keno yakin kepado Allah Subhanahu wa Taala lah. Ha, ni masalah rezeki, harto, gapo semuo. Tuhe tak wak nyanyo kepado hambo-hambo dio. Ha, insya-Allah puok kito keno pakat share banyok lah, keno pakat share banyok itulah. Dan ado dale tafsir Ibnu Katsir ni ado sebut, wa qala al-Abbas, bilo Nabi nok suruh bayar go tebuh sakni tu, berkata Abbas, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, qad kuntu musliman, kato aku Isle doh." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mako Nabi sabdo, Nabi kato, "Allahu a'lamu bi islamik." Tuhe tahu denge Isle kau. "Fa in yakun kama taqul," kalu serupo denge akau kato, "fa innallaha yajzik." Tuhe balah lah. "Wa amma zahiruk," Nabi kato, adopun zohir kau, "faqad kana alaina." Mako adolah engkau sakni tu lawe kami. "Faftadi nafsaka," mako akau keno bayar lah tu nok tebuh, "wabnai akhik," dan keno bayar jugo. Anok sedaro dio, Naufal bin Haris, sepupu Nabi, wa Aqil bin Abi Talib, wa halifak Utbah bin Umar. Nah. Keno bayar belako. Akha Banil Haris bin Fihrin. Serupo tu jugo. Qala al-Abbas, berkato Abbas, "Ma dzaka indi ya Rasulullah." Tak ado. Aku tak ado nok bayar, mano duit tak ado. Mugo sepupu dio, apo, anok nake dio, ke? Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu riwayat, mako Nabi kato, bilo dio kato tak ado, Nabi kato, "Fa ainal mal alladhi dafantahu anta wa Ummul Fadl?" Mako duit hok mung duk sipe ni, hok mung dan Ummul Fadl, isteri dio sakni itulah, duk sipe mano? Faqulta laha, tok ko mung tok kato dulu kepado Ummul Fadl, "In usibtu fi safari hadha," kalu aku caping gak, "fa hadzal mal alladhi dafantuhu li Bani al-Fadl," mako ini ni reto hok aku wi untuk anok-anok Ummul Fadl lah, wa Abdullah wa Qasam. Bilo kato lagu tu gak, qala wallahi ya Rasulullah. Dio kato, "Hai Rasulullah, inni la a'lamu annaka Rasulullah." Pado ketiko tu dio kato, aku tahu kato mu Rasulullah. "Inna hadza syai' ma alimahu ahad ghairi." Duit ni tak ado dio tahu melainke aku. Wa Ummul Fadl, dan Ummul Fadl. Fahsib li ya Rasulullah ma asabtum minni. Nah, mako kirolah keno baya berapo. Nah, daripado aku ni. 20 awqiyah min malin kana ma'i, 20 ko daripado harto aku. Faqala, mako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kato, la, dzaka syai'un a'tana Allah minka. Nabi kato dok. Nah, itu suatu hok Tuhe wi kepado kami daripado engkau. Fafada nafsahu wa ibnai akhawaihi wa halifi. Jadi dio pun tebuhlah. Wa in yuridu khiyanataka faqad khanullaha min qablu fa amkana minhum wallahu alimun hakim. Dan jiko mereko ore-ore tawane itu bertujue hendok melakuke khianat kepado kamu, mako sungguhnyo mereko telah pun melaku khianat kepado Allah denge kekufure mereko sebelum itu. Lalu Allah menjadike engkau mengalahke, menundukke mereko kerano Allah amat mengetahui lagi amat bijaksano. Neh. Ha, ni. Lagu mano ayat ni? Jadi, dale tafsir ni ado sebut iaitu wa in yuridu khiyanataka faqad khanullah. Dan jiko mereko itu nok khianat engkau. Iaitu dio kato fis sa'yi li harbik. Pado usaho nok sere engkau, munadabatik, nok lawe. Faqad khanullah, mako telah sesungguh mereko telah khianat Allah min qablu, sebelum ni, fa amkana minhum. Mako lalu Allah menjadike engkau mengalahke mereko. Dale tafsir Al-Wasit ado sebut, dio kato, hok ning, ayat ning, wa qauluhu wa in yuridu khiyanataka faqad khanullah min qablu fa amkana minhum indzarul lahum bisu'il masir. Hok ning nok tegur dan nok wi amare kepado mereko itu denge dah hujung jatuh hok teruk, idza ma dah lajju fi inadihim. Kalu mereko itu tu duk kace, duk degil lagi. Dan Tuhe nok wi berito gembiro kepado Rasul dan ore berime ni, bi annal aqibata satakunu lahum. Denge bahawo akibat hujung jatuh tu akan jadi hok ore Isle lah. Dah. Dah anu. Wa in yuridu khiyanata, makno wa in yurid haula'il asra. Kalulah puok-puok tawe ne sakni tu nok naqda uhudihim ma'ak, nok batalke janji mereko itu serto kau ya Muhammad, wal istimrar, dan duk kace fi muharabatika, duk kace nok sere, nok pere, muadatik, nok lawe, fala tahtam, mako jange peduli, bihim, wala tajza', jange takut, jange geru, min khiyanatihim, daripado khianat mereko itu, fahum qad khanullah, mako mereko itu telah khianat Allah min qabli hadhil ghazwah, sebelum pere ning, bi kufrihim, denge sebab kufur mereko itu, wa juhudihim li ni'amih, dan mereko itu tok bersyukur, mereko ingkar nikmat. Fakanat natijatu dzalika an amkanaka minhum, mako adolah natijoh hujung jatuhnyo Tuhe buat, Tuhe mengalahke mereko. Wa azfaraka bihim, dan Tuhe wi mene kepado engkau, wa sayansuruka alaihim ba'da dzalika, dan Tuhe akan tulung engkau di atah mereko selepah ni, kama nasaraka alaihim fi Badr. Supo ngan Tuhe tulung pere Badar tu lah. Ni maknonyo, kalu mereko itu khianat lah, maknonyo mereko itu nok lawe lagi kok. Ha, hok ni tak dok pelik lah, makno kerano mereko sebelum ni pun duk lawe doh. Lepah tu Tuhe wi kalah. Ha, tu wallahu alimun hakim, dan Tuhe alimun hakim, Tuhe Maha Mengetahui dan Tuhe Maha Bijak. Ha, ni Tuhe inzar sebab ore kafir lagu ni ke. Ore kafir ni lagu ni lah. Ha, tu ayat ni caro panggil Tuhe sebut. Sak ni ni sebut tente masalah ore ado hati dale Isle sak ni. Lepah tu hok ni ni nok suruh ingat jugo. Ore kafir ni kade-kade dio khianat. Deh, khianat tu sifat dio doh. Khianat. Deh, khianat ni tak dok amanoh ore panggil. Kalu kecek lagu lain, deh, buat lagu lain, tu sifat dio. Supo tu kito duk tengok, supo denge ni bendo-bendo duk berlaku Palestin lah ni. Supo doh bendo duk berlaku pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Deh, ado ore munafikin. Kito duk ingat supo denge Palestin lah ni, supo denge, kalu kito kiro ni supo denge gapo, supo denge Madinoh lah, lah ni. Tengok keliling tu munafikin. Puok Arab-Arab tu banyak munafik. Deh. Ha, tu lepah tu pulok dio duk keno wak nyanyo, keno wak gapo. Deh, lepah tu pulok pakat duk ngan ore Yahudi. Itu bendo-bendo hok berlaku doh. Allah, deh, sedih kito tengok. Ngalir air mato tengok budok-budok gapo keno duk bunuh mati, Allah, deh. Ha, ni lah. Ha, kerano ore Arab ni berat sungguh lah. Arab hok yo, puok hok duk jadi rajo lah ni, jadi pola ni tu, hok demo belako. Hok demo buat belako. Bagi hok duk letah tu, hok demo buat. Deh. Ha, tu demo buat syarat siap doh. Kalu nok duk, keno duk lagu ni. Lawe demo, keno jatuh gapo pah. Yo ore buke ore belawe. Deh. Buke ore jenih belawe dok. Kalu setaro tu tu. Yo ore hok belawe sungguh ni, ore hok lawe ore ni, yo buke lagu tu, kalu napok, kito tengok sak ni tu. Anok-anok demo pun sene belako doh, reto banyok kok. Deh, kok Angkerik rumoh pun ado. Lepah tu pulok harto pun banyok, kayo, lepah reto buke duk di negeri sajo, yo duk turun ลงทุน situ sini tu. Deh, duk turun ลงทุน tu duk tepak demo, caro rekoh demo tak wi kelik gapo, mace-mace ore ni yo takut. Ha, gitulah. Tu makno wa in yuridu khiyanataka faqad khanullaha min qablu fa amkana minhum wallahu alimun hakim. Dan sebab tu kito ore Isle ni tak leh khianat. Dan kito ore Isle jange khianat. Doh sebut ke dale hadis. Apo lagi Quran Tuhe sebut ke? Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha war rasul. Nah, wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Jange khianat. Khianat ni sifat ore kafir. Doh ado sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayatul munafiqin salathah. Deh, alamat ore munafik ado tigo. Idza haddatsa kadzaba, apabilo dio kecek, dio cerito bohong. Wa idza wa'ada akhlafa, atau wa idza wa'ada akhlafa, apabilo dio janji, dio menyalahi janji. Wa idza'tumina khana, dan apabilo ore cayo pado dio, dio khianat. Tu sifat. Kito cayo dio, kito taruh kuli dio, dio khianat kito. Tu sifat ore kafir. Deh. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. Artinya, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan berhijrah serta berjihad dengan harta benda dan jiwa mereka pada jalan Allah. Apo perkaro ni tengok ni, Tuhe sebut. Innalladzina amanu, sungguh ore berime. Ore berime makno tu ore berime pado Allah. Neh. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulih. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Nah. Wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ulaika humus shadiqun. Ore berime sakninyo, iaitu ore berime pado Allah dan Rasul. Mereko tidok syok dale hati, thumma lam yartabu. Nah, wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, dan mereko berjihad, gerbe denge harto dan diri mereko jale Allah. Ha, tu. Ulaika humus shadiqun. Mereko itu ore hok sungguh, ore panggil ore hok benar sungguh. Makno ore berime. Bilo tersebut ore berime, ore percayo pado Allah, yakin pado Allah. Percayo kato Tuhe, dio percayo kato Tuhe bersamo nge dio. Itu di antaronyo. Tuhe bersamo nge dio. Doh tu, nah, dio yakin lagu tu. Dan dio bergatung denge Allah. Deh, tu ore berime. Dio yakin dio bergatung denge Allah Subhanahu wa Taala. Wa hajaru, dan dio hijroh. Hijroh. Koh maso Nabi ni ado duo ke, satu ore panggil Muhajirin, yang duo Ansar. Muhajirin ni iaitu ore hijroh daripado Mekoh kepado Madinoh. Ore Ansar iaitu ore Madinoh hok tulung Nabi, panggil Ansar. Ha, ni. Mereko hijroh ni kerano mereko yakin kepado Allah Subhanahu wa Taala. Mereko hijroh ni kerano mereko berime kepado Allah. Duk situlah. Nah, tengok Tuhe sebut, ore berime, ore hijroh dan ore bergerbe denge harto dan diri di jale Allah. Tigo sifat. Nah. Tu makno innal ladzina amanu wa hajaru, dan hijroh. Dio sahabat-sahabat ni. Kalu kito tengok Allah, mereko gerbe harto, tinggal kapung halame pado maso Nabi. Serupo ore Palestin lah ni tu, kito duk tengok Allah, kesianyo neh. Ore Palestin lah ni tu hijroh ore panggil. Hijroh hidup rato-rato. Neh. Sedih kito tengok ore Arab duk wak apo doh. Rama 300 juto ore Arab, kapa pere berapo. Takdok piyo gerok, takdok piyo nok lawe, takdok piyo duk. Allahu Akbar. Neh. Ha. Tu makno innal ladzina amanu, sesungguh ore berime. Makno ore percayo kepado Allah. Dan mereko yakin bahawo Tuhe akan tulung mereko. Wa la yansurannallahu man yansuruh. Mereko yakin Tuhe akan tulung mereko dan Tuhe Wa annal aqibata lil muttaqin. Dan mereka yakin bahawa akibat hujung jatuh Tuhe akan wi kepada orang bertakwa kepada Allah. Neh. Ha, yo yakin bendo ni, yakin kato Tuhe tulung yo cerak. Tuhe bersamo ngan dio. Wa hajaru, dan ore hijrah. Ni hijrah pado maso Nabi, hijrah Mekoh pado Madinah. Tapi kito lani ni, nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebdo ke, ore tanyo ke, al-muslim, ore Isle tu, man salimal muslimun, iaitu ore hok selamat. Ore Isle, ore hok ore selamat. Ore hok, nah, duk mano ni? Ore hok, ore apo ni, ore Isle, man salimal muslimun, ore hok selamat ore Isle, min lisanihi wa yadihi. Daripado lisan, daripado lidoh dio dan tange dio. Makno ore hok tak kato ko ore lah ore Isle nyo. Ore hok tak zalim ore, tak wak nyanyo ore. Wal muhajir, dan ore hok hijrah tu, man hajara ma nahallahu anhu, iaitu ore hok hijrah bare hok Tuhe lare. Ha, tu makno hijrah lah ni. Wa jahadu bi amwalihim, dan ore hok berjihad denge harto bendo. Berjihad gerbe denge harto bendo lah. Deh. Ha, ni. Yo, kito keno ingat lah kato harto ni yo gini. Hok bahayonyo, iaitu bilo Tuhe wi harto banyok, kito raso saye. Deh, raso saye nok wak kebajike. Dan beraso terikak bendo tu, dan kito beraso kasih dan kito beraso saye bendo sapa kito kikir atau kito kedekuk dan sebagainyo. Mako itu tando kato, ore panggil masuk bendo hok Tuhe sebut, alladzi jama'a malan wa 'addadah, yahsabu anna malahu akhladah, kalla layunbadhanna fil hutamah. Ha. Jadi ore hok beraso sapa satu tahap nok hipung harto ore panggil. Nok taruh, nok gapo. Duk pikir nok taruh yo. Deh, duk bile gitu, mako hok tu tu masuk wi kerit. Deh. Bahayo nah lah pado ketiko tu. Sebab tu, nah, hok Tuhe sebut ke, yas'alunaka madza yunfiqun, qulil afwa. Makno anfiqul afwa, keno belanjo hok lebih sakni tu, keno belanjo. Jange ado bendo-bendo lagu ni. Tu makno wa jahadu, mereko berjuang, bi amwalihim, denge harto mereko itu di jale Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anfusihim, dan diri-diri mereko itu, fi sabilillah, di jale Allah Subhanahu wa Ta'ala, gi pere gi ke apo. Ha, tu kerano ore Isle ni. Ore Isle ni, ko maso Nabi ni ke. Tak, dio dak, Tuhe sebut ke. Iaitu, alladzina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbunallah. Ore-ore yang dihalau mereko, dihambak, dikeluar mereko, diusir mereko itu daripado rumoh-rumoh mereko itu. Tak ado sebab melainke an yaqulu rabbunallah. Melainke mereko berkato, Tuhe kami Allah. Situ yo. Nah, hambak tubik, tak ado buku lain ke apo, keno hijrah. Ha, sebab tu pahalo yo besar hijrah sakni tu. Dah. Ha, pahalo hijrah ni tu besar tu. Kerano sakni. وجاهدوا, dan berjihad. Gerbe بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. Di jale Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhe sebut وأنفقوا في سبيل الله. Hendaklah kamu belanja di jale Allah, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Dan jange kamu capok diri kamu dale kebinasae. Ore hok tak belanja di jale Allah tu, dikiro ke ore tu capok dale kebinasae. وأحسنوا, dan hendaklah ihsan, buat baik. إن الله يحب المحسنين, dan Tuhe suko ore yang ihsan. والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. Dan orang-orang Ansar yang memberi tempat kediaman dan pertolongan pada orang-orang Islam yang berhijrah itu, mereka semuanya menjadi penyokong dan pembela antara satu dengan yang lain. Deh. Ha, tu. Sini ni Tuhe sebut ore Muhajirin dan ore Ansar. Tu makno ore آووا. إيواء, إيواء sakni tu makno wi tepak duduk. Sokong. ونصروا, dan tulung. Sokong, أولئك بعضهم أولياء بعض. Mereka itu menjadi penyokong dan pembela antara satu dengan yang lain. Deh, jadi wali dia panggil. Wali ni maknanya ore jurucaro, ore juru gapo lah. Ha, tu. Tu maknanya ore Ansar. Tuhe sebut ore Ansar. Deh, kerana ketika Nabi hijrah kepada Al-Madinah Al-Munawwarah, bare hok Nabi buat mula-mulanya, iaitu Aqdul Mu'akhat, ore panggil akad mu'akhat. Akad mu'akhat ni akad kepersaudaraan di antara ore Ansar dengan ore Muhajirin. Sebab tu, di antara perkara hok yang paling, deh, ore panggil di antara kejayae hok yang tak dok pernah berlaku lagi lah. Dale hijrah, dale sejarah. Deh. Ha, hijrah dale sejarah ni hok berlaku. Dah tak pernah berlaku gi serupa ngan benda yang berlaku pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ore hok, deh, ore Ansar sambut dengan penuh tange. Lepah pada tu pula ada Aqdul Mu'akhat, akad kepersaudarae. Lepah tu pula, deh, cuba kita pikir tengok, kalu ore nak hijrah, nak mari duk di tempat kita ni 300 ore misal. Pada masa Nabi 300 ore lebih. Deh, nak wak lagu mano? Nak wak lagu mano? Tempat tidur, tempat tu, tempat ni. Deh, lepah tu anok budok gapo takut baloh, takut gapo, mace-mace lah. Mugo mari duk tempat ore ni, tapi pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, Nabi berjaya. Ha, tu hijrah saat ni tu. Kerana gapo? Nah. Ha, kerana ore Ansar sokong sungguh, wi tempat duduk, wi tempat apo cukup dekat. Kita tengok. Sambut teh saat ni tu. Bukan mudah lah bahagian ni. Habis kat tu. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. Dan orang-orang yang beriman yang belum berhijrah. Ore yang beriman tapi tak ada hijrah. Adakah masa tu tu? Deh, serupa dengan Abbas. Deh, tak ada hijrah dok kali pada masa tu. ما لكم من ولايتهم من شيء. Maka kamu tidak bertanggungjawab sedikit pun untuk membela mereka sehingga mereka hijrah. Kalau mereka tak hijrah, tak ado bela apo lagi lah. Deh. Ha, tak ado. Sebab tu ore panggil wala', wilayah. Al-mu'minun wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd. Sini ni panggil ore walayah. Walayah ni maknonyo jago. Deh. Ore berime samo ore berime ado wilayah, ado walayah, ore panggil. Maknonyo kito ado amanat, kito seroh demo. Deh. Ha, tu. Ado keno jago gi mari gapo semuo lah. Di antaro ore, apo ni, ore berime saat ni secaro umumnyo, cumo ayat ni Tuhe sebut sini nyo itu tente ore hijrah dan ore Ansar, ore Muhajirin dan Ansar. Awliya ba'duhum awliya ba'd. Keno pakat tulung gi mari. Ini sesamo ore Isle. Sesamo ore Isle ni pakat tulung gi mari. Deh. Ha, tu masalul mu'min, bandinge dah ore mukmin ni kamathalil jasadil wahid, supo denge, nah, satu jasad, fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim. Pado mesro kasie belah sesamo mereko itu, kasih sayang sesamo mereko itu. Iza ishtaka udwun, apabilo mengadu sakit oleh satu anggota, tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar, dan semuo saat ni ake raso semuo. Tak leh tido, tak leh tido belako. Deme, deme habih tubuh. Tu ore berime. Nabi banding jelah. Sebab tu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Keno pakat tulung di atah bendo baik. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, dan tak leh tulung di atah bendo tak molek. Wa in istansarukum fid din, dan jika mereka minta pertolongan kepada kamu dalam perkara menentang musuh untuk membela agama, tu makna fid din, fa alaikumun nasru, maka wajiblah kamu menolongnya, illa ala qaumin bainakum, kecuali terhadap kaum yang ada perjanjian setia di antara kamu, wa bainahum mitsaq. Maka wajiblah kamu nolongnya kecuali terhadap kaum yang ada perjanjian setia di antara kamu dengan mereka. Kita tengok tafsir sikit ayat. Dale tafsir As-Sa'di, yo ado sebut sini molek ni, yo kato hadza aqdu muwalatin wa mahabbah. Ini ni ado akad muwalat. Akad wala', bang, alak. Akad perjanjie keno sokong gi mari, dan kasih sayang. Aqadahallah. Hok Tuhe ikat bainal muhajirin alladzina amanu. Di antaro ore-ore muhajirin, ore hijrah, alladzina amanu, yang berime, wa hajaru fi sabilillah, dan hijrah jale Allah, wa taraku awtanahum lillah, dan mereka tinggal tanoh air mereka itu kerana Allah, li ajlil jihad, kerana untuk nak jihad fi sabilillah, di jale Allah. Wa bainal ansar alladzina awau, dan di antara ore Ansar hok memberi tempat duduk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa sahabahu, dan sahabatnya, wa a'anuhum, dan mereka itu tolong mereka, fi diyarihim, di rumoh mereka bila mereka hijrah ke, wi tempat duduk, wa amwalihim, dan harta mereka, wa anfusihim, dan diri mereka. Fahaula, maka mereka itu, ba'duhum awliya'u ba'd. Setengoh mereka itu jadi penolong setengoh, wali setengoh, dan pembela setengoh, likamali imanihim, Kerano sempurno ime mereko itu, wa tamami ittisali ba'dihim bi ba'd. Dan sempurno perhubunge setengoh mereko denge setengoh. Walladzina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min syai'in hatta yuhajiru fa innahum qata'u walayatakum binfisalihim ankum. Ore hok berime tapi takdok hijroh sakni, takdok wilayoh, sebabnyo fa innahum qata'u, mereko itu putuh, walayatakum binfisalihim. Putuh wilayoh kamu. Pembelo keno belo lagu mano? Dio takdok mari. Binfisalihim ankum, denge sebab mereko itu putuh daripado kamu, fi waqti syiddatil hajati, pado waktu sangat perlu, ilar rijal, kepado ore-ore lelaki. Falamma lam yuhajiru lam yakun lahum min walayatil mu'minina syai'. Mako tatkalo mereko tidok hijroh, tidok ado wilayoh sesuatu pun wilayoh pado ore berime. Tapi lakinnahum, tetapi, wa in istansarukum fid din, kalu mereko mitok tulung kamu dale agamo, ai li ajli qitali man qatalahum. Mereko itu mitok tulung serang mereko hok pere kamu, li ajli dinihim. Kalu mereko ado ore muruk wak karuk, lepah tu mereko duk mitok tulung kamu, keno gi tulung. Ha, tu ore berime ni tidok. Kito tengok ore Palestin kini kok takdok piyo tulung sore habuk. Deh. Ha, kito ni buleh tulung lah duit. Segitu je lah. Deh, nok gi pere ore Arab duk dekak Mesir ni ado tahang, ado tentero, ado gapo lagi. Tak leh. Yame dok nok tulung pere gapo tak leh, keno katuk setaro gapo, Urdun, Jordan. Deh, takdok tulung. Sebab tu wajib kalu kiro gak tu, keno ore berime duk sere mati puluh-puluh ribu. Dah. Tuhe kato, fa alaikumun nasru, mako wajib di atah kamu keno tulung. Wal qital ma'ahum, dan keno pere bersamo mereko itu. Allah, deh. Inilah nasib. Yo, sedio Tuhe cubo uji tu, tunjuk nifak. Akhir tu munafik. Kajo-kajo Arab-Arab, banyak munafikin. Wa amma man qataluhum li ghairi dzalika minal maqasid. Adopun mereko hok sere mereko itu buke kerano agamonyo, falaisa alaikum nasruhum, mako tak wajib keno tulung pado. Neh. Ha. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mitsaq. Melainke di atah kaum ado di antaro kamu, di antaro mereko perjanjie. Ai ahdun, mitsaq tu makno janji, bitarkil qital. Denge tingga pere, yo ado ke sepoh kito janji nge ore buke Isle gapo semuo tu. Deh. Ha, mako kalu janji takdok pere, mako tak leh pere lah. Fa innahum idza aradal mu'minun al-mutamayyizun alladzina lam yuhajiru qitalahum fala tu'inuhum alaihim. Mako kerano sungguh mereko, apabilo mereko ore berime tu, nah, hok tidok hijroh nok pere mereko itu, mereko ado janji, fala tu'inuhum alaihim. Mako jange tulung, li ajli ma bainakum bainahum minal mitsaq. Kerano ado janji, ke kito ni keno jago janji lah. Ha, tu. Wallahu bima ta'maluna basir. Dan Allah Taala denge apo kamu buat sakni basir, Tuhe Maha melihat, Tuhe tahu. Makno ya'lamu ma antum alaihi minal ahwal. Tuhe tahu bare yang adalah kamu di atasnyo. Deh. Ha, Tuhe tahu belako. Walladzina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ha, deh, itulah lebih kure. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Alhamdulillahi rabbil alamin. สลามบาโบละหมาดควบได้ไหม เช่นละหมาดตะฮัจญุดพร้อมกับกอฎอในสองรอกะอัตเดียวกัน Buleh ke dok semaye tahajud sekali nge qada? Tak leh deh. Ha, tak leh. Yo tak supo ngan poso tu dok. Semaye ni tak leh, keno semaye suku-suku. Ha, semaye qada keno qada lah. Kerano hok tu fardu suku hok tu. Nok gi capur ngan sunat tak leh. Dah sebut lah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man nama an salah," sapo tido tak jago semaye, au nasiha, atau tinggal, atau terlupo, nah, "falyaqdiha idza dzakaraha," maka hendaklah qada apabila dia ingat. "Laisa alaihi kafarah illa dzalik," tak ado kafarah melainkan itu sahaja, nak capur tak leh dah. Kito keno wak suku-suku. Wallahu a'lam. สลาม อาบอ เส้นผมที่ร่วงเราเก็บเยอะ ทำไปฝังดินได้ไหม Nah, rambuk hok luruh sakni tu, nah, kito gi kamuh leh dok? Tak dok tahu yo, tak dok apo leh yo, bagai cabuk pado kito doh, tak dok apo doh. Doh gi tahu yo, tak dok masalah apo. Deh. Ha. Assalamualaikum, Ama. Waalaikumsalam. Apo kelik apo? Ha, kelik male mari. Ni nok tanyo itu, raso nok mandi mutu baru ambik, baco ayat apo, Abo? Baco bismillah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Berapo kali? Baco piyo duk jeruhai tu. Oh, dah banyak baco tu sekarang lah. Ai sakni tu baco ayat, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an." Baco tu lah. Kito ambik ai tu buleh secetong gak baco Fatihah. Deh. Lepah dah tu gak baco "Lau anzalna hadzal Qur'an", siuk leh ai tu baco bilo kito nok jeruh ni tu. Baco bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Baco tu. Ya, ya. Ya, terima kasih. Salam. Ha, itu sajalah pada hari ni nah. Terima kasih semualah pakat share banyak. Ha, terima kasih semua. Ha, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.